Гьали гелейик 1017-нчи гьадис. Бу гьадис сыйлы болгъан Табарак суратны гьакъындан айрыча. Табарак сурат белгили. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтды деп эсгере Аби Гьурайра: من القرآن سورة 30 آية شفعت لرجل حتى غفر له. Къуранны ичинде, дей, сурат бар, дей. Къара, не сурат экенин айтмай тура гьали де. Сурат. Кёп суратлар бар чы Къуранда. Оьзюнде 30 аят да бар, дей. Гьали сен билме герексен не сурат экенин. شفعت لرجل, шо 30 аят, аят, къара, оьзю Къуран аятлар, шафаатлыкъ этди, заступничество этди, дей. Ай, гьайын этди биревню. حتى غفر له, шо адамдан гечилгинче гюнагьлары, дей. Ай, Пайхаммар алайгьиссалам бу билдире гележекде бир адамгъа Къуран аятланы тиеген баракатын. Ай, шо адамгъа, бир адамгъа тийген буса кёмеги, шону йимик башгъалагъа да тиежек, сиз де шону гьайын этигиз деп, Пайхаммар алайгьиссалам бизин де чакъыра. Сизге де балики кёмек ёкъ ерде, къыйын болгъан заманда шогъар болгъан кёмек сизге де болмагъа умут, дей. Нечик? Гюнагьларындан гечилип, ондан уллу зат бар. وهي, Пайхаммар алайгьиссалам айта тура. Я сиз барыгъыз да ойлашасыз чы, не зат экен о деп. Мен башында айтгъанман, олар билмей эди чи. Пайхаммар алайгьиссалам ахырда айтды: تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. الذي خلق سبع سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور. Гьали уьч аятны охудум. Шулай 30 аят бар. Шуну бугюнден билип озсагъыз. Болмаса, гьатта бир заман-заман гече ятгъынча охусагъыз да, шу, иншааллагь, оьзюню эсгерген адамны, оьзюню гьайын этип охугъан адамны шу Табарак унутмай. Ат нечик унутмай, есисин оьлсе. Гёргенсиз чи, ат нечик еси оьлсе, гёзьяш тёге атлар, гьайын этип къарагъанда. Шону йимик шо сыйлы суратда оьзюню гьайын этип юрютген адамны, иншааллагь, къыйын болгъанда унутмажакъ. Гьаракат этме герек уьйренмеге, охумагъа. Именно оьзю охугъан гишиге болайым, яда охуп тапшурса да, яда. Энди биревге савгъат этсенг, о башгъа, огъар зувабы етишежек. Мунда оьзюнг охусанг, сагъа шафаат этежек. Шафаат нечикдир? Сен сагъа бир бусурман къардашынг, сени яхшылыкъларынг аз эди, етишмей эди женнетге гирмеге. Гелип бир адам оьзюню яхшылыкъларын сагъа берди. Яда буса гелип айтып, шулай дуа этип, Аллагьны янына шафаат этип, сени къолунгдан тартды. Шолай Къуран аятлар оьзлер гелип сагъа бир кёмек этежек. Неге Пайхаммар алайгьиссалам айта, Къурандан бир 30 аят бар, гечилгинче шафаат этди деп. Ай, шу белсенип къалды. Гьали бирев туснакъгъа тутулгъанда, я шу гиши ял юхлама да къара, шу адамны туснакъдан чыгъармай туруп деп бир адвокат айта тюгюлмю? Шону йимик шу Къуран аятлар, шу 30 аят ял болмажакъ, сени къутгъармай туруп. Гёремисен? Неге Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтды, шафаат этди къутгъарылгъынча деп? То есть гетген замандан айтды. На самом деле геталгъан заманда болмагъан чы гьали де. О гюн гелмеген. Гелмесе де Пайхаммар алайгьиссалам токъташдырып айта, не шо оьзю шону билеген саялы Аллагьу Таала гёрсетип, болажакъда шулай болагъанлыгъын англатгъан саялы Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Гёнгюнден уьйренип болмаса, охуп. Лап да азы охуп болмагъанда хотя бы тынглай турса да, иншааллагь, шону баракаты болур. والحمد لله رب العالمين. Гьали гелейик эки аят Суратул Бакъарадан. Къуранда Алгьамдан сонг гелеген Бакъара сурат бар. Уллу сурат. Дагъы ахырында эки аят бар. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. Муна шу эки де аят. Шу эки де аятны билегенлер бек, бек, бек аз. Дюр чю, сиз билемисиз? Къайсыгъыз билесиз? Бармы билеген? Биле. Гьа. Ону подавать этме. Оьрге тура. Гёрдюнг, гьар эки де аят. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта. Аби Масъуд, 1018-нчи гьадис, 1018-нчи гьадис. عن أبي مسعود البدري رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من قرأ بالآيتين من آخر سورة البقرة في ليلة كفتاه. Ким эки аятны, эки аят, аз зат, шону гече, шу сураны, Бакъара сураны ахырындан ким охуса дей, гечени ичинде, ятгъынча, масала, كفتاه, шу эки де аят шогъар оьзю сюймейген затлардан къутулуп гетер дей. Шо гече оьзю сююп этме сюеген яда этип болмайгъан затлардан къутулуп гетер дей. Ай, бирдагъы, масала, гече туруп ибадат этмек сыйлы зат, дюр чю. А сен боламысан гече юхламай 1 сагьат, 2 сагьат? Ким буса да болмай. О бир 20 минут болагъан таравигьлер къылса да, уллу иш этген болуп къайта уьюне, тюгюл. Ким дей, гече туруп ибадат этип болмай буса, намазлар этип болмай буса, шу эки де аятны охуса, шогъар таманлыкъ эте дей. Ай, шунчакъы да зувап алар дей шо адам. Шо суратлар, шо аятлар сыйлылыгъы гючлю саялы шунчакъы да. Ай, бирдагъы маъна бар. كفتاه ما أهمه للدنيا والآخرة. Дюнья ойларынг бар буса да, ахыратдан умут этеген ойларынг бар буса да, шо бары да затгъа таманлыкъ этип табулар дей шо. Нечик къутулуп эте? Масала, ишлеринг къурашмай тура эди, инжинип тура эдинг, ялкъгъан эдинг. Бир этесен, гётюнг геле, бирдагъы этесен, гётюнг геле, бирдагъы табып саласан, гётюнг геле, ла илагьа иллаллагь. Не болуп бара деп къыйналасан, пашман боласан. Неге? Ишинг юрюгенни сюесен чи. О кюйде дюнья, ахырат ишлер. Охуй эдинг Къуран, ярты къалды, охуп болмайгъан болду. Кёп тюрлю гьар бир затлар. Бек кёмек эте дей шу аят. Эки де аятны бек кёмеги бар дей. Охуп. Шу гезик заметкагъа алып, бола, шуну да охурман деп, алып адам оьзюгер, я, шуну эшитгенин коротко, бола, шу гьадислени, шу биз айтгъан затны, я. Дюнья проблемалары бар. Геле чи сагъа бир айта, я, дини, ола. Юрюмей иш, арыгъанман, хош болгъанман. Я, Пайхаммар алайгьиссалам шулай аят айтгъан. Эки аятны ким охуп юрютсе, гече охуса да, дюнья ишлери, ахырат ишлери Аллагьу Таала кёмек этер деп айта. Шону да айтмасанг, ола, мен билмеймен, мен оьзюмде шулай проблема бар, магъа да яхшы бир кёмек деп, о да айтса, муна, кёмеги шу, аптека бар. ودفعتا عنه كل شر. Шу бары да яманлыкъланы да шу эки де аят тайдырар деген. Маънасын юрегинге тутуп охусанг, озокъда, дагъы да яхшы. Дагъы да бар, бирдагъы сёз бар, версиясы, шу эки де аят адамны иманын янгыртып тура дей, обновлять этип тура. Неге тюгюл эсе, шону ичинде маъналар Аллагьгъа аркъа тапшурмакъ, аркъа таямакъ, сыйлы дуалар булан дюнья ва ахыратдагъы яхшылыкъланы тилемек бар саялы дей. Муна, Суратул Бакъарадан ачсагъыз, ахырынчы эки аят. Амана Расулда башлана, и сонг бите. Юрютме сюеген адамгъа буквально гёрдюгюз шу башындан. Бир минут да тюгюл. Охуп юрюсегиз, иншааллагь. Ишлени бажармай деп тургъан, о башына бажармай чы да. Туруп лопатка да алып ишлемесенг болмай. Шону йимик шулай дуалар да. Нече лопатка булан ишлесенг де, къыйын тёксенг де, Аллагьу Таала бермесе болмай. Бары зат Аллагьны къолунда. Аллагьу Таала сени шу хантавлугъунг гёрюп, Абдулгьамид бир де охумай эди. Бир-эки чайкъап къарайым гьали шуну деп, чайкъап балагьлар салып къарай. Артда бу затны дагъы къоймай охуйгъан бола эшитген сонг Абдулгьамид. Мен билмей эдим. Охумай тургъанман бу затны. Гьали энди охурман, бу болотогъа гирме дагъы сюймеймен деп, айныжакъ. Шу гёремисен, субат нече яхшы бар. Тюгюлмю? Шуну эшитмеген адам айнымай чы да. Тем более проблемагъа тюшмесе, вообще де айнымай. Булай да дюньясын берип турагъан адам бар чы. О кюйде гетип туражакъ деп тура. Тек охуйгъанда бар затны Аллагь учун, Пайхаммарны суннатын юрютемен, Аллагьгъа аркъа таяйман деп охумай. Дагъы 1019-нчу гьадис. Боламы, бир тане. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтды деп Аби Гьурайра айта. Не айта? Къарагъыз. لا تجعلوا بيوتكم مقابر. Сиз уьйлеригизни къабурлар этмегиз деген. Уьюнде экинчи этажда, биринчи этажда кухняны ягъасында къабур этип, адам гёмегенлер бармы? Ёкъ чу. Нечик айта да къабур этмегиз деп? Нече аявлу баласы буса да, анасы буса да, шону алып барып къабургъа урма, общий къабургъа. Уьйде къабур этеми ёкъса? Этмей. Гьейин гьалда этилмей. Пайхаммар къабурлар этмегиз дей. Адамлар этеген зат йимик этмегиз дей. Шу маънамы? Тюгюл чю. Неге айта Пайхаммар уьйлени къабурлар этмегиз деп? Я, шу къабургъа гирген заман адам бир зат да этип болмай чы. Шу уьюгюзде бир зат да этмей деп турмагъыз дей. Боп-бошуна уьйде ашама да ашап ятып турсанг сен, намаз да къылмай, Къуран да охумай, дуалар да этмей, шу уьюнг, считай, дюньядагъы къабур. Только башгъалары, мунда ашап боласан, юхлап, аяв боласан, айланып боласан, мунда ашап болмайсан. Дагъы къалгъан зат къабур йимик сени уьюнг. Ахыратынга къазанагъан зат ёкъ. Чюнки завод, завод ишлеме тарыкъ. Уьюнг, дюньянг сени завод. إن الشيطان, дей Пайхаммар алайгьиссалам, сонг арты булан айта, шайтан ينفر من البيت الذي تقرأ فيه سورة البقرة. Къара. Шайтан Бакъара сура охулагъан уьйден къача деди. Не отношениясы бар? Уьюгюзню къабур этмегиз деди. Шайтан Бакъара сура охулагъан ерден къача деди. То есть, сен шо Бакъара сураны охумасанг, сени уьюнгде шайтан арив уяланып тура, балаларын да артдырып. Англадынг? Шо къабур йимик шайтан сени бир де яхшы зат этме къоймай, шонда тура. О саялы охугъуз дей. Шайтан уьйден гетсе къачып, уьюнг къабур болмас дей. Уьюнг ахыратгъа завод болур. Яхшы затлар къазанып турмагъа. Англаймысан? Нече бир гьар тюрлю маъналар бар айта Пайхаммар алайгьиссалам. Сюйсе булай айтып къоя бола чы. Бакъара охугъан ерден шайтан къача деп. Уьюнгню къабур этип къойма деди. Гьали бирев айтаса, уьй чирик гёрсенг, биревню, я уьй аран этип къойгъанмысан, уьй, не затдыр бу ийис, не чирикликдир бу дейсен. Уьй чю на самом деле. Къара, физически алгъан заманда гёребиз ийисин де, тюгюлмю, билебиз бардагын да. Я сарайынгмы, не затдыр бу, уьюнгму, не зат, адам яшамайды шунда дейсен. Шону йимик, Аллагь эсгерилмеген уьй бизге булай гёрюнюшде арив болгъаны булан, гьакъыкъатда Бир микроблагъа деген затлагъа къараса, шайтанлар бар, чириклик бар, нажаслыкъ бар. Нече арив евро уьй буса да. Сени гёзюнг гёрмей ону. Ону гёрмек учун огъар башгъа аппарат тарыкъ. Оьлген адам, оьлгенни къабур этмегиз дегени, оьлген адам нечикдир? Оьлген адамны уьй этмегиз деген. أي في ذلك, шундан мурат, оьлгенлер йимик болмагъыз, шу гьалда уьюгюз болмасын деп Пайхаммар бизин чакъыра. Озокъда, Суратул Бакъарада айрыча кёп уллу сыйлы затлар бар. Мундан мурат, гёресен, Суратул Бакъара гиччи сурат тюгюл. Муну охумакъ учун адам бираз ягъынма тарыкъ. Къуранны хыйлы бетлерин охума тарыкъ. Къул гьуваллагьу агьадланы охуса да, Къул агъузу бираббил фалакъланы охуса да, буланы да охугъуз дей. Гьали Къул агъузу бираббил фалакъны, Къул агъузу бираббин насны охусанг сен, бираздан къайтарып геле боласан, дюр чю. А Бакъара сура охулагъан ерден къача дей. Шуну ювукъгъа гелме сюймей шу уьйге. О саялы уьйню ичинде Къуран охуйгъан адамлар болса, сен болмасанг, яшларынг, ананг, атанг, ким буса да охуйгъан адамлар болса, шону бил, баракаты гелип тура уьйге. Дагъы да бу уьйлеригизни къабур этмегиз деп айтып Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, ай, янгыз бу Бакъара тюгюл, сюннет намазлар къылыгъыз дей. Гьали межитге барып гелип, уьйде намаз къылмайгъанлар бола. Бары да сюннетлени де межитде къылып, мен беш намазгъа бараман деп, уьйде бир де сюннет къылмай. Шолай да этмегиз дей. Сюннатлар уьйде де къылыгъыз. Гече ятагъанда витр къыласан, эртен сагьат 9-10 болгъанда дугьа намаз къыласан, англаймысан? Шо уьюгюз къабур болуп къалмасын дей, уьйде баракат болсун дей. والحمد لله رب العالمين. Иншааллагь, гелеген сугьбат, Аллагь буюрса, Аятул Курси, الله لا إله إلا هو الحي القيوم гьакъындан ва болгъан ажайып хабарлар, асгьабалар шайтанланы шу гёре, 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 ахыр тутуп, елкесинден де Пайхаммарны алдына алып баргъан хабар бар. Шайтанны тутуп алып баргъан. Бу нечик бола тутуп шайтанны? Асгьаба, бу бир карамат асгьабаны Аллагьу Таала сыйласа, Аллагь сени гётерсе, сен гьатта шайтанланы тартмаса тутуп боласан. Елкесинден тутагъанда бир салып сындырып боласан. Шогъар шу гьадисде токъташдырады. Яни болуп болагъан затмы, болмай, шайтан тутуп боламы, шайтан гёрюнеген затмы, не хабар десе сагъа, ай, талайсыз хабарчы сенче хабар. Бу болду, болмай деген хабарлар тюгюл, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан хабар. Гьакъ, герти. Шо уьйде гележек, иншааллагь, шо хабарда. Сонг, Аллагь буюрса, гелербиз дагъы да гьадислеге. Аллагь тавфикъ берсе, Аллагьу Таала яхшы муратларыбызгъа, ниетлерибизге Аллагь етишдирсин. Уьйлерибизни нурландырсын ибадат булан, зикру булан, илму булан, межитлерибизни Аллагьу Таала толтурсун. Герти Аллагьны сюеген къуллардан ва бизин де Аллагьу Таала дюньяда ва ахыратда герти къуллары булан, оьзюню сайлагъан къуллары булан жыйылмагъа насип этсин, я Аллагь. Амин. Амин. والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.